Kuidas tundus selle aasta Eesti pressifoto tase, mis jäi silma, mis üllatas, mis pani kuidagi pead kukalt kratsima? No ma ei tea, kukalt ei pannud midagi kratsima, aga mulle meeldis see, et fotograafid olid väga samas rütmis meie ajaga. Et need olulised ja kurvad ja traagilised teemad, mis meid iga päev puudutavad ja on saanud meie elu osaks, et need olid ka nendes töödes olid väga olulisel kohal ja oli näha, et fotograafid olid mitte lihtsalt dokumenteerinud ja pildistanud, aga et nad olid ennast sügavalt sisse elanud nendesse olukordadesse. Võib-olla mõni soovitus, et mida võiks rohkem tähele panna või rohkem midagi esitada või pildistada? No võib-olla selline kategooria nagu olemuslugu, mis räägib elust enesest, kõikidest erinevatest olukordadest. Et võib-olla sellesse kategooriasse võiksid fotograafid, kes ju väga palju teevad pilte, võiksid nagu aktiivsemalt pakkuda. Praegu tundus, et sellist just nimelt olemuslikku igapäevase elu rõõme, muresid ja naljakaid olukordi pakkuvaid fotosid olid võrreldes siis teiste kategooriatega nagu natukene liiga vähe, aga neid kindlasti on kõikidel fotograafidel olemas. Olemusfotode tase tundus küll väga hea, seal oli väga palju huvitavaid pilte ja mulle hakkas silma just see, et oli paljud minu lemmikpildid olid ilmselt maakonnalehtedest, sest need olid sageli tehtud, näha on, et kusagil kauges Eestimaa otsas, et vahva oli see, et üleriigilised väljaanded kuidagi ei andnud tooni sellele olemuse kategooriale. Mitmete piltide puhul me vaatasime, et see on hea foto, see näeb väga hea välja, aga tundub, et selle kõigemad omadused on saavutatud hiljem töötlusega, et me omavahel analüüsides siis kõige sagedasti jõudsime selleni, et hea foto on see, mis on kohe hea, et seda headust ei ole liiga palju hiljem siis peale pandud sinna. Üllatusi ei olnud. Nagu arvata, oli hästi palju pilte Kaja Kallasest ja Ukraina sõjast. Aga tase oli üllatavalt hea, välja arvatud sport, mis oli natuke nõrgem nagu alati. Fotolood olid kahjuks viletsamad kui tavaliselt, et fotolugude puhul vist päris nagu lugu ei olnudki ühtegi sellist, et kohe tahaksid nagu, et oli hästi palju esitatud nagu grupp pilte, mis olid nagu lihtsalt, et nagu looks vormistatud, aga nagu sellist kindlat lugu, mida jälgida, oli vähe. Võiks öelda, üllatas tulles, mõtlesin, kui erinevad need siis pildid võivad olla Lätist ka ja kui palju nähtud ja muidugi on see kohalik uudis ja kohalikud sündmused, mis toimuvad, mida võib-olla nii palju ei jälgi enne pilti nähtes, sa näed ainult pilti ja nüüd kuulates ka kommentaare ja storyt pildi taga, siis on täitsa teine vaade kohe sellele pildile. See oli väga huvitav, et oli ka palju diskussioone võib-olla, et pilt näeb nii välja või teistmoodi ja siis tuleb story taha, siis on täitsa teine vaade kohe pildile. Ja tase on hea, muidugi on paremad, on kehvemad pildid, aga väga hea üllatas, et on nii palju pilte üldse konkursile antud. Lätis meil sellist asja kahjuks see hetk ei toimu ja vaatasin ikka kadega silmaga, et toimub selline värk Eestis ja väga, väga tore. No ma ütleks, et põhiline on ikka esitada, et kui ei proovi, siis edasi ka ei saa ja väga mõnus on tõesti näha, et inimesed ikka siis näevad neid pilte ja on inimesed, kes siis diskuteerivad sellest ja ega edasi ei saa, kui ei tee. Et kvaliteet on seal, on ka noored fotograafid, kes muidugi peab kasvama, võib-olla kuskil on midagi ei ole nii veel või lõpuni, aga see kõik tuleb ja põhiline on teha ikka nii. Kuidas sa hindad kõrvalt vaatajana just spordifotokategooriasse esitatud tööde taset? Et mis seal võiks nagu kuidagi muuta või on see okei või? Ei, on okei. Tase võib alati olla parem, aga tõesti see vahe on õudselt suur nendel piltidel. Top-pildid, mis olid valitud lõpuvalikuks, oli millest mõelda. Üllatas natuke võib-olla, et ei ole nii palju olümpiapilte, kuna oli olümpia-aasta. Ootasin, et oleks rohkem sealt pilte, aga ega väga hea ka, et on teisi üritusi ja teisi võistlusi, millest pilte teha. Aga koos tase on väga hea, väga huvitav. On pildid, kus on storyt taga, on pildid, mis on tehniliselt ilusad, perfektsed, aga siis võitja saab ikka, peab selle kõik kokku panema, et see võitva pildi saada. Nii et
it was my first experience, as in a jury, because like personally for me, was the strongest category live. I believe like somehow photography like must affect you, and most of them did. I think that Estonian photographers really understand what the sensitive moment is, or how a regular shot can be shown as a real life that usually we don't see. Personally, for me, it was really nice to see lots of pictures from Ukraine, not just from the inside of Estonia, but of course with the Ukrainians in Estonia as well, especially removing Soviet monuments, because as Lithuanian, I understand the meaning of removing them. And those pictures are important part of our history already, I would say. So yeah, it's the pictures were great. Like there's nothing else I could add. Maybe I would say like less staged pictures.